¿Tu coche hace ruido al frenar? ¿Se gastan más las pastillas en forma de cuña? ¿No pasa la ITV porque frena una rueda más que la otra? Quédate en este vídeo y aprende a hacer el mantenimiento perfecto a los frenos. Este coche hace ruido al pisar el freno. Seguramente la pastilla está gastada y está tocando el metal contra el disco. El problema de esto es que al revisar las pastillas puede que se vean bien. La de este lado se ve muy gastada, pero tiene un desgaste uniforme y aún le queda algo de pastilla. Al quitar la rueda, si miramos la pastilla de freno que va por el interior, ya no se ve tan bien. Desde aquí no se ve demasiado, así que vamos a desmontar la pinza de freno para que puedas verlo. Empezamos limpiando un poco con limpiafrenos y después aplicamos aflojatodo a los tornillos. La pinza va sujeta con dos tornillos, los quitamos y ya podemos sacarla. Recuerda sujetar la pinza con una brida al amortiguador o donde puedas, para que no se quede colgando, ya que el latiguillo de freno se puede dañar. Desde aquí ya sí se puede ver el estado de las pastillas. La exterior se ha gastado bien, tiene el mismo material por toda su superficie. La pastilla interior tiene forma de cuña, se ha gastado mucho más por la parte de abajo, tanto que ha llegado al metal, y eso es lo que está provocando el ruido, el roce del metal contra el disco de freno. Se le han hecho algunas marcas, pero es mínimo, así que no vamos a cambiar el disco. Fíjate la diferencia entre la pastilla gastada y la nueva. Si te está gustando el vídeo, recuerda darle a me gusta y suscríbete para que no te pierdas los nuevos tutoriales. Al otro lado también están muy gastadas y también tiene un poco de forma de cuña en las dos pastillas. ¿Qué ha causado el mal desgaste de estas pastillas? En el pistón de la pinza de freno, el que empuja la pastilla al frenar, se puede ver una marca, y es la de la pastilla. Ese saliente hay que hacerlo coincidir con uno de estos orificios. Si no se hace así, la pastilla solo apoya en ese punto, y nunca se va a quedar recta. Fíjate, si la apoyamos en el saliente, se queda totalmente suelta, no apoya. Esta sí sería la forma correcta. Los pasadores deslizantes van muy duros, se atascan. Esto tiene que ir libre para que al frenar y soltar, la pinza pueda moverse bien y vaya recta. Si uno de los dos pasadores se atasca, la pinza se moverá de lado y provocará un mal desgaste de las pastillas. Vamos a sacarlos y vas a poder ver muy claro el problema. Estamos utilizando un útil de plástico para secar el guardapolvo, pero tirando también sale. Está lleno de suciedad y grasa seca. Esto hace que la pinza no se mueva bien, que se mueva de lado y no retorne. El de arriba está algo más limpio, pero la grasa es vieja y también se mueve duro. Atento porque los pasadores son diferentes. Por el interior también se ve bastante sucio. Para limpiar el alojamiento utilizamos limpiafrenos y un cepillo pequeño. No sirve con poner un poco de grasa y volver a montar, lo primero que hay que hacer es limpiar. Recuerda que en el taller siempre debes tener limpiafrenos. Para terminar, secamos y aprovechamos para quitar todo el polvo de la pinza. Fíjate qué diferencia en el alojamiento de los pasadores. Es algo que no cuesta nada hacerlo, pero que luego a la larga sí se nota y mucho. Los pasadores y guardapolvos se pueden montar nuevos, valen poco, pero también se pueden limpiar y van a seguir funcionando perfectamente. Para limpiar el interior puedes utilizar un cepillo de dientes. Es importante que se queden limpios para que la grasa nueva que pongamos no se contamine. Si necesitas productos de limpieza multiusos, limpiafrenos o cualquier aditivo, recuerda que en tutorialesnecesarios.shop tenemos todos los productos disponibles. La zona donde apoyan las pastillas está muy sucia y también hace que no deslicen bien, que no vayan libres. Lo hacemos igual, limpiafrenos y un cepillo. Para esta zona utilizamos de alambres. Aquí encima se montan unas chapitas nuevas donde se deslizan las pastillas, pero aún así hay que dejar la zona limpia. El pistón también lo limpiamos, ya que después le pondremos un poco de grasa. Vamos con el montaje. Lo primero que hay que hacer es meter el pistón. Como las pastillas viejas están gastadas, el pistón ha ido saliendo y ahora, si lo dejamos así, no se va a poder montar, la pinza no entra. Estamos utilizando un útil especial. En este caso, al llevar el freno de mano, hay que meter el pistón girando. Mucho cuidado porque solo va hacia un lado. En nuestro vehículo, la pinza del lado izquierdo la giramos hacia la izquierda para meter el pistón y la del lado derecho hacia la derecha,
pero esto depende del vehículo, ya que podrían ir hacia el mismo lado. No hace falta sacar la pinza, la tenemos aquí para que se vea mejor. Si no sabes hacia qué lado se mete el pistón, te recomendamos que empieces girándolo sin la contrachapa. En este caso, al girar hacia la derecha, el pistón sale. Ahora probamos hacia la izquierda y el pistón no sale, pero tampoco entra, y si lo hace es mínimo. Es posible que hacia el lado correcto no entre o lo haga muy lento. Esto es porque es necesario girar y empujar a la vez. Una vez que sepas el sentido correcto, monta el útil completo y mete el pistón. Por cierto, si quieres hacer mantenimiento al pistón, ve al tutorial que dejamos en la descripción. Antes de seguir, para que no se nos olvide, vamos a limar un poco los bordes de las pastillas, que tienen una forma irregular y además filo. Con esto evitamos ruidos, chirridos y también para que el desgaste sea más uniforme. Con limar un poco es suficiente. Para evitar ruidos ponemos un poco de grasa de cobre en todos los apoyos, con una capa fina es suficiente. Después montamos las chapitas nuevas que solo se pueden montar en una posición, ya que de otra forma chocarían en el disco. Con esto la pastilla se va a deslizar muy bien. De todas formas, aplicamos grasa de cobre, igual, una capa muy fina, y a la pastilla lo mismo. Así el montaje es perfecto. Antes de montar la pinza de freno, recuerda dejar colocado el pistón para que el saliente de la pastilla se meta en el alojamiento. Le ponemos un poco de grasa y ya tenemos la pinza preparada. Solo nos queda meter los pasadores. Si los metemos secos, aunque están limpios, no se van a deslizar bien, van a ir a golpes. Así que a estos les ponemos grasa de silicona para que las gomas no se dañen. En la descripción tienes todos los enlaces. Ahora se mueven libres y sin apenas esfuerzo. Colocamos la pinza, ponemos los tornillos nuevos si los trae el kit de pastillas y un poco de fijador medio. Si tienes el par de apriete y dinamométrica, mejor. Recuerda que si le das a me gusta y compartes el vídeo, nos ayudas mucho. Para terminar, como habíamos sacado la pinza, volvemos a apretar el latiguillo de freno. Estos latiguillos también los hemos cambiado y en la descripción dejamos el vídeo. Hemos dejado muchas cosas en la descripción, enlaces a productos y un montón de tutoriales. Ahora las pastillas se van a deslizar de la forma correcta. Vamos a tener un mejor frenado y nos van a durar muchos kilómetros. Recuerda que al principio, hasta que las pastillas se gasten un poco y se acoplen, pueden frenar menos los primeros kilómetros. No te olvides de limpiar el disco de freno y poner un poco de grasa para que la rueda no se quede pegada. Aunque no hayas desconectado la pinza de freno, ya que te pones a hacer el mantenimiento, cambia el líquido de freno, es algo barato y rápido. Nosotros metemos presión al circuito y así solo tenemos que abrir el purgador, dejar que salga el aire y la cantidad de líquido viejo que queramos. Está bastante sucio, fíjate cómo sale ahora, muy oscuro. Y después de sacar unos 250 mililitros se ve totalmente limpio y más transparente. En pocos minutos hemos cambiado todo el líquido del sistema de frenos y hemos pasado de un líquido marrón opaco a un tono amarillo y transparente. Esto también mejora la frenada y elimina el pedal blando o esponjoso. Estamos reparando este coche por completo. Si quieres ver los demás tutoriales, ve a la descripción. Hemos dejado la lista de reproducción completa. Si te ha gustado el tutorial y quieres ver más, dale a me gusta, suscríbete y comparte el vídeo.